Honda CR-V Turbo tahun 2020 dengan keluhan ada bunyi ngorok saat AC hidup. Setelah kita lakukan pemeriksaan, tekanan freon kurang dan ada indikasi kebocoran di kompresor. Ini kompresor bawaannya original Mahle. Lalu kita ganti dengan kompresor merek Delphi. Seperti ini sangat PNP untuk CR-V Turbo. Nanti kita tambahkan dengan oli UV Friggy Quit seperti ini teman-teman. Oli kompresor dari BG.